Saba vakıdı o günün gençlii. Sabaalän taa fikirimiz taa ziyä hem dä açık, kendimizi duyêrız hem kuvettä, hem dä taa şencä. Ama te nesoy günü çeketirecez saba vakıdında, nesoy da o gelecek kendi sonuna, herkezindän ayırıca çekiler. Selämneerim herkezini, kim uyanêr GRT kanalınnan. Sabaa hayır olsun. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Beyaz gemi deniz bezindä, benim yalpak sevgim. Birkaç gecä bulundum uzakta, pek seni özledim. Sän dä yorgun beni beklersin, te gelecek saba. Diil boşuna saatları sayêrsın, bän annadêrım sana. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sansın kartal girgin dönüştä, neredäsä bir uçak. Neçin ölä bän isteerim evä, diilim çoktan uşak. Bulutlara parmaamnan deerim, gözäl bir masalda. Üüsek göktän seläm yollarım, sän dä bana aldan. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sevinerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sevinerlär, kanatlı gecä. Sevinerlär, benim sabamsın sän. Uyanêr Ukraina, hem dä diil sade, ama bütün dünnä, bütün insannık, bütün natura, bütün dä diri cannar. Selämneerim herkezini, kim uyanêr bizimnän birliktä. Studiyamızda var musaafirimiz, hem dä musaafirimiz bu sıra geldi Gagauziyanın gözäl bir küüyündän, angısı andırêr kendisini insannarınnan, işçiliinnän, dostluunnan. Kıpçak küüyündän bizimnän birliktä kultura evin başı Anna Kopuşçu. Anna, sizi selämneerim. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Ne keyfiniz var? Çok ii keyfim. Nicä etiştiniz bu sabaa? Ne olêr? İslää, şükür. Kıpçak küüyündä acaba nicä yaşamak bu ilkyaz zamanında gider? Yaşamak nicä herbir küülerdä bitki vakıtlar. İsteerim biraz kultura evin için bizim annadayım. Nicä başlandı işlär, nicä zorluklar çekeriz son vakıtlar. Siz, bilerim, ani 16 yıl artık götürersiniz bu işi. Diil 16 yıl. Yanılêrsınız. Ne kadar? Bän 16-ncı yıldan beeri direktor oldum. 16-ncı yıldan. 16-ncı yıldan beeri, 5 yıl oldu bu yıl. Tamamlandı. Bu zamanda acaba siz götürärkän bu işi, ne diişilmeklär oldu, ne eniliklär bitki zamannar? Ne diişilmeklär? Kollektivimiz taa büük oldu. Angı kollektiv için söleeriz, getirelim insannar. Kultura evin bütün kollektiv için söleerim. Çünkü çeketmedän bizdä o kadar çok kollektiv yoktu. Yıl-yıldan bizim kollektivlär taa zeedelenerlär. Taa zenginneneriz kollektivlär tarafından. Nedän acaba buna zenginnenerlär, zeedelenerlär, insan çekiler kulturaya? İnsan kulturaya çekiler o üzdän, ani şindi bitki vakıtlar, kultura taa çok başladılar bakmaa, derennetmää bizim eski tradiţiyaları, adetleri. Başladılar üzä çıkarmaa onnarı. İnsan da meraklandı bu işnän, çünkü insannar eveldän bunnarı pek islää bakarmışlar. Adetleri dä korumaa savaşmışlar bir vakıda kadar. Ama açan zorluklar oldular, Sovet başladı, Sovet Birlii daaldı. Kultura kaldı neredäsä dä orada aşaada. Bizim, bän bilerim, annatmaklara görä, kultura evimiz may-may vazgeçmiş işlemektän. Da diriltmää deyni, çekettirmää enidän işi, toplanmışlar insannar herbir kollektivlerdän, demäk, yaslalar, şkolalar, karılar, ani entuziazmaya görä, parasız götürmüşlär bu işleri. Ondan başlamış bizim jensovet kollektivimiz Nadejda, angısı büünkü günädän dä çalışêr, yardımcı olêr bizim işimizdä, tabii ki. Da ondan yavaşıcık, yavaşıcık ilerlemiş kultura evin işi. Etiştik, açan 2007-nci yıla bizim kultura evimizdä yapıldı remont. Grant proekti yazmışlar, kazanmışlar, remontlandı. Hepsicii örtü biraz-biraz tertiplendi. Akmêêr nicä eskisi gibi, var orada falan-filan erlerdä. Kaldı taa, ani ne lääzım diişilsin. Ama diil ölä nicä eskidändi. Sora-sora başladılar kollektivlär peydalanmaa. İlkin bir, sora taa bir. Şindiki vakıdadan bizdä kultura evindä 11 kollektivimiz var. Ne gözäl. Uşaklar da var bu kollektiv? Var uşaklar. Bitki kollektiv, söleyim, ani bu yılın çeketmesindä peydalandı. Nedän? Çünkü pandemiya, bileriz, bir yıl zeedesinnän sürter bütün dünnedä. Kaldık ölä bir zorlukta, ani işimizi nesoy da lääzım gösterelim. Nasıl gösterecän, ani açan insanı yok nicä çaarasın canlı konţertlerä. Lääzım onu çıkarıp da koymaa internet sayfalarına. Ani hepsicii insannar görsünnär, ani biz aylak durmêêrız. Ekmeemizi boşuna kazanmêêrız. Diil mi ölä? Bizim 16-ncı yıldan beeri var ştatımızda foto-video operator, ama o çocuk daran-peran oldu bu son yılın vakıdında. Herbir tarafa hepsicii onu çeker. Bizdä ştatta o, ama yaslalarda, şkolalarda lääzım oldu, hepsicii onu çaarêrlar. Başladı etiştirämemää. Var nicä mi insan gecä-gündüz uyumasın? O da dinnensin lääzım. Onuştan ölä bir fikir bizdä peydalandı, ani yapmaa taa bir çevrä, neredä uşakları biz üüredecez video çıkarmaa hem montaj yapmaa. O, ne gözäl. O çevrenin öndercisi dä hem kendisi çıkaracek, hem montaj yapacek, sadecä bizim kultura evinin işlerinnän zanaatlanacek. Çok kolaylık göreriz o zamandan beeri. İlerledi işlerimiz. Bizim dä kendimizin çok işlerdän annamamız var. Ama açan bir kişi ayırı bu işlän zanaatlanêr da biler, ani sadecä ona onun işi baalı, iş taa başka türlü ilerleer. İ uzman gibi tarafından da kendi işini dä götürer, nicä düşer. Ölä. Neredä fikirleri, neredä ideyaları verer. Sölediniz, uşakları üüredersiniz foto, montaj yapmaa. Angı boydan acaba uşaklar? Orayı küçük uşakları alamazsın. Neçin deyni lääzım annaması olsun, angı taraftan kalmaa, ne türlü rakurs almaa, büültmää mi, küçültmää mi, uzaklaştırmaa mı, yakınlaştırmaa mı. Hem dä ölä, taa büüyecek, 14-15 yaşlarından ötää. Orta yaşlarından biraz taa yukarı. Kaç uşak gezer? Büünkü gündä dört uşaamız var o çevredä. Taa ziyadä kişiylän yok nicä, etiştirämeer o insan işlemää. Çünkü bilersiniz, hem kendisi çeker, hem montaj yapêr. Ne vakıdı kalêr, uşaklarlan işleerlär. Sölediniz, ani bitki yıl, yıldan ziyadesi, nicä pandemiya zamanı girdi bütün dünneyä, kär bizim devletimizä dä, sıra geldi üürenmää eni işleri, video, foto çekmesindä işlerinizi dä, bunnarı lääzım ayırı çıkarasınız, hem dä diil kultura evindä, neredä kapalı, ama dışarı birär çıkasınız. Bilerim, ani herzaman katıldınız kultura bakımından teklif edilän yortulara, şindi son oldu Hederlez, Kasım yortusuydu geçän yılın sonunda, ana dili yortusu geçti, bunnara da hepsinä katıldınız, nicä dä hepsi kultura evleri, hepsi küülerdän hem kasabalardan Gagauziyada. Var türküleriniz, angılarını yazdınız, bilerim, ani onnarı da siirettiydim internettä. Onnarın birisi Seslä, anacıım. Bu türküyü yazdı kollektiv. Te bu türkü için birazçık açıkladın, annadın. Seslä, anacıım türküyü kollektiv yazmadı. Biz o türküyü gördük eski videolarda. Bän birazçık öncä... Türküyü çaldılar, bän istedim sölemää, ani videoda türküyü kollektiv çalêr. Kollektiv çalêr, ama o türküyü biz eski videolarda gördük. Çünkü lääzımdı biz aktaralım evelki işlerin videolarını, ne varsa da bizdä arhivdä, ne saklandı şindiyädän. Birazçık aralacak açan olêr, biz açêrız, bakêrız. Bu türkünün bir parçacıını biz sadecä gördüydük. Da yaklaştık o insana, angısı o türküyü çaldı. Bölä bu türküyä biz verdik eni soluk folklor ansamblisinin yardımınnan. Arhivleri kaldırakana cannandırêrsınız, eski türkülär unudulmasın. Alis ölä. Bu türküyü var kolayınız için siiredelim, çünkü video, öncä sölediniz, çekmişsiniz. Şindi yollanêrız Kıpçaan köşecinä, dooru mu? Dooru. Dooru. Seslä, anacıım, çalêr kollektiv? Çalêr folklor ansamblisi Güneşli Koraf. Güneşli Koraf. Bizi, prost et hepsimizi, prost et, yalvarêrım sana, mamo. Prost et sän bizi, prost et hepsimizi, prost et, yalvarêrım sana, mamo. Beş senin oolun, üç tä kızçaazın, hepsini baktın sän, mamo. Hepsini baktın, hiç ayırmadın, zerä hepsi birdik sana, mamo. Hepsini baktın, hiç ayırmadın, zerä hepsi birdik sana, mamo. Gözellär alêr, taa büüklär düşer, hızlı orayı gidärdin, mamo. En büüyü düşmüş, taa küçüü kaçmış, hepsini etiştirirdin, mamo. En büüyü düşmüş, taa küçüü kaçmış, hepsini etiştirirdin, mamo. sendä uzakta, hepsinä sän düşünersin, mamo. Bir çocuun zorda, kızçaaz sendä uzakta, hepsinä sän düşünersin, mamo. Vakıtlar geçti, uşaklar büüdü, yuvadan çıkıp gittilär, mamo. Bir kızçaazın kısmetsiz, küçük çocuun evlenmiş, genä düşünmää sana pak, mamo. Bir kızçaazın kısmetsiz, küçük çocuun evlenmiş, genä düşünmää sana pak, mamo. Te yıllar geçti, kahırlar kaldı, bizim uşaklar büüdülär, mamo. Malisinä hepsi saa gelän, sän dä sevinersin onnara, mamo. Malisinä hepsi saa gelän, sän dä sevinersin onnara, mamo. Seslä, anacıım, ne bän söleyecäm, ne bän yalvaracam sana, mamo. Prost et sän bizi, prost et hepsimizi, prost et, yalvarêrım sana, mamo. Prost et sän bizi, prost et hepsimizi, prost et, yalvarêrım sana, mamo. Neçinsä herzaman temalar, angıları anaylan baalı, onnar nesä gücenk türkülär olêrlar. Bizdä anaları, kär bütün dünnedä dä, mart ayında anêrız, diil ani hem anêrız, hem dä metinneriz onnarı. Birazcık gücenk türkü, ama bu o ne yazdırılı türküdä bizim yaşamamız için. Halizdän dä, olsun küüdän, olsun kasabalardan aylelär taa ileri çok uşaklıymışlar. Kimdä 12 uşak, kimdä sekiz, kimdä beş. Büünkü gündä bu artık siirek pek bulunêr. Ama da tema büünkü gündä dä aktual. Ne kadar da uşak büümesin ayledä, onnar daalışêrlar. Haliz büünkü gündä bütün dä dünnedä daalıştılar. Türkü çalınêr hem dışarıda kollektivlän, ama kendi süjeti koymuşsunuz Evcimanı gösteräk ana. Bu neredä hem dä kim onda pay aldı artist olarak? Bu işlär bizdä çekildi kultura evin içindä. Bıldır söleerim, ani bizä, beki başka kultura evlerinä, birazcık gücenik, ama bizä fayda getirdi bıldırkı situaţiya. Neylän? Neylän? Alalım te bu süjettä ne gösteriler: evcääz, fırıncık, maaza, hepsicii onnar bıldır bizdä düzüldü, yapıldı. Maasuz bu klip için mi yaptınız? Diil, osa sıra geldiynän topladınız mı? Bizä lääzım pay almaa türlü-türlü meropriyatiyalarda. Kultura bakannıı hazırlêêr güzün kasım günündä Komratta çok gözäl bir yortu, şarap yortusu. Biz orayı mutlaka lääzım çıkalım kendi evimiznän. Taa çok onun için hazırladık. Sora da düşündük, neçin onu koymamaa da göstermemää, ani dursun devamlı. Durmasın orada neredäsä dä arhivdä, saklı bir erdä, lääzım oldu, ozaman çıkardın. Ko dursun, er var, nasıl olsa. Da halis süjetlerimizä dä yaradı. Bu diil ilk klip, angısını biz çektik. Bıldırdan, açan hazır oldu, başladık kasım şarap yortusu için çıkarmaa, çekmää klipleri. Da ilk klipimiz oldu Allahlık kurbanı için, genä burada. Dışarda da genä çektik videolar, içindä dä, sţenada da, her tarafta, neredä çekebildik. Ama önemli, ani bu iş bizä çok yaradı. Makar ki zordu, üürendiniz, çok eniliklär aldınız üstünüzä, ama bu videolar, angıları kalaceklar hem küüyün arhivindä, hem kultura bakanında, bizä dä etiştilär. Gözäl, bilerim, ani var taa bir gözäl türkünüz Bucak için. Bucaa andırêr hem dä çaldırêr herbir türkücü. Belli ki kollektivlerdä dä çok patriotika türküleri var. Bu türkü için ne söleyeceniz? Bucak türküsünü biz yazdık Mina Kösenin laflarına görä, ölä. Hem dä bizim bir, o şindi çalışmêêr bir bizim kultura evimizdä, ama taa öncä işlärdi, художественный руководитель. O yazdı o türkünün muzıkasını, da ona görä biz yaptık bu türküyü. Var nicä söleyim adamın adını da. Buyurun, lääzım sölemää. Olsun, ani insan bilsin, kim o. Dominika Dmitriy Dmitrieviç. Büünkü gündä yaşêêr mı? Yaşêêr, saa adam. Saa olsun. O zaman yarattıı işini şindi biz dä sizinnän sesleyelim. Hem dä genä Güneşli Kora folklor kollektivi. Hep o. Güneşli Korav tamannanmış adam tarafından da, muzıka instrumentlerinnän, hepsi canlı oldu. Bu kollektiv için birazcık annadasınız, Anna. Bu klipinä baktınız, orada iki kollektivimiz gösteriler. Hem diil bütün kollektivlerin insannarı. İlk kollektivdä dä, ikincisindä dä sekizär kişi var. Ama ölä durumda kaldık, ani yoktu nicä hepsicii o günü gelsinnär. Kaç kişi geldi, o kadar kişiylän çıkardık o klipi, yaptık. Folklor ansamblisi bizdä 93-üncü yıldan işleer. Birkaç önderici diişildi onun içindä. Ama repertuarımız yıl-yıldan zenginneer. Eski türküleri dä ne varmış, onnarı da kaybetmeeriz. Halk muzıka orkestrası, önderici Topal İvan Dmitrieviç, hiç diil bizim küülü adam, Kazayaktan geler. Ölä bir zor durumdayız, ani başka küülerdän dä aarayalım, bizim kultura evindä işçi olsun da iş ilerlesin deyni. Orada da, onnarın kolektivindä dä sekiz kişi, onnar da başladılar, kolektiv kendisi başladı işlemää 2007-dä, ama diil bu sostavnan. Yıl-yıldan varınca bir kişi gitsin, bir kişi gelsin. Bilersiniz, nicä lääzım olduuna insan işi brakêr, gider başka erä taa uzun parayı kazanmaa. Onuştan biz aarêêrız onun erinä taa. Onuştan personal varınca diişilsin, ya zeedelesin, ya eksilsin. Ama nasıl olsa repertuar genä kalêr eski. Bilerim, hem dä nicä öncä dä sölediydik, ani hepsi yortulara katılêrsınız. Geçän ay, aprel ayı, bizdä ana dili yortusuydu. Bilerim, ani vardı akţiyalar, nicä üüretim tarafından, nicä kultura tarafından. Bu yortu için bişeylär hazırladınız mı? Çok iş hazırladık alis bu yortu için. Bizim çevremiz, teatral çevremiz, angısını götürer Çavdar Dina Vasilyevna, maasus bir küçük mini-spektaklcik koydu uşaklarlan, Tamah Garga adı, o bir. Folklor ansamblisi maasus bir türkü üürendi, hem laflarını da bölä genä aaraştıra-aaraştıra buldular, muzıkayı da kendileri yazdılar. Muzıkayı yazdı ansamblin akompaniatorı Popov Vasiliy Georgieviç. Ekaterina Petrovnaylan ikisi, Ekaterina Petrovna o folklor ansamblisinin öndercisi, aaradılar kolaylıkları, ani uygun laflara muzıka da olsun, çok gözäl bir iş üzä çıkardılar. Çocuk bölümü folklor ansamblisi Bülbülcük, o da hazırladı. Onnarın da çok gözäl bir klibi var. Sora da bir küçük mini konţertçik yaptık, neredä dans grupası da pay aldı. Akţiyaya katıldık. Kultura bakanından verdilär bizä magnetiklär. Biz çıktık küü içinä, giimli, gözäl kostümlarlan daattık. İnsannara, kutladık onnarı bu gözäl yortuylan. Tanıttırdık, hatırlattırdık, ani bilsinnär, unutmasınnar, dillerini dä ilerletsinnär. Siz o kadar çok işlär sıraladınız, biz onnarı hepsini büün gösterämeyecez, ama bilerim, ani onnarı erleştirersiniz kendi saytınızda. Dooru. Sayt ta genä bu bitki zamannarda kuruldu. Sayt kuruldu bir yıl öncä. Bir yıl öncä. Nicä bu zorluklara girdik, saytımızı da kurduk. Herkezin, kimin var kolaylıı, kim isteer, var nicä girip sayta, onda var nicä, adresini söleyelim. Дом культуры села Копчак, rusça yazılı. Ölä dä adlanêr. Ana dilim, taa bir türkü var. Klip. Onu da genä Güneşli Koraf çalêr. Genä Güneşli Koraf çalêr. İ hadi, Güneşli Koraf bizä dä bir ii kef kursun. Bakalım. Köklerim, ana dilim, yaşamak bana verdin, kahırda cana yardım, ana dilim daimin, kahırda cana yardım, ana dilim daimin. Halkımı erdä tutêrsın, yaratmaa ilham verersin. Sän sevdamsın, sän acım, dededän gelän dilim. Sän sevdamsın, sän acım, dededän gelän dilim. Gül gibi öz lafları, hem kıvrak, hem gözeli, yakışêrlar cümleyä, yaraşêrlar dünneyä, yakışêrlar cümleyä, yaraşêrlar dünneyä. Cana bin temiz çeşmä, sän direksin ömürä, sän sancım, ana dilim, toprak üzündä erin, sän sancım, ana dilim, toprak üzündä erin. Ne gözälmiş Kıpçaanın naturası, insannarı hem dä köşeleri. Daldık biz dä sizinnän bir ilkyazın paycıızına. Anna, bilerim, ani kliplardan kaarä kuvedinizä görä çıkarêrsınız kimi adetleri dä yaşadêrsınız. O adetlär, angıları bekim unudulêrlar, kimi küülerdä, kimi erlerdä, kasabalarda artık bakılmêêrlar. Ama onnar da bizim halkımızın istoriyası, varlıı, tradiţiyalar, adetleri. Var mı bölä inssenirovkalar, angıları, deyecez, büünkü günä var nicä göstermää, angıları sizin küüdä taa bakılêrlar? Var. Bizim küüdä bakılêr çok tradiţiyalar, obredlär taa geziler. Şindi, nicä başladılar eskiyä, evelkiyä dönmää, tradiţiyaları aaraştırmaa, taa da büük interes çıktı. Onuştan uşaklar avezlän giderlär. Var nicä söleyim bitki adet için, Paskellenin önündä, son cumaertesi günü, açan uşaklar Lazarkiyi gezerlär. Çıkardık onu da, o süjeti dä iki er genä kultura evinin içindä, hep o evceezin içindä. Ama taa tamamnamaa deyni, taa derindän bilmää deyni, nasıl o yortu geçer, biz danışêrız bizim büük yaşta insannara, yaşayannara, karılara. Onnarın içindä ne taa çok aklında bu işleri tutêr. Uşaklık vakıdında gezmişlär, unutmamışlar. Onuştan, elbetki, ilk adımımız onnara gitmää, sora süjeti yazmaa, sora da çekmää onu, montaj yapmaa. Bizim gagauz tradiţiyalarımız çok derin bir kaynak bu taraftan. Ani istää sade işlemää, istää sade üzä çıkarmaa, bulacan ne isteersin. Ne istämeersin, onu da bulacan. Lazari halis Kıpçak küüyündä gezeler mi uşaklar? Bu yıl var bizdä, yolladılar bana maasuz göstermää, ani uşaklar taa var, gezmişlär, birkaç evä gitmişlär. Biz onnarı koymadık bizim sayfamıza Feysbukta. Ama gelän yıla, açan gelecez o vakıda, genä açan Lazarki lääzım olacek göstermää, nesä dä varınca koyalım, gösterelim. Çekeceniz, ölä mi? Hazır çekilmişi yolladılar, halis nicä gezerlär uşaklar. A, şindi toplêêrsınız arhivinizi, tamannêêrsınız. Ölä. Zaman geldiindä erleştireceniz. Dooru. Bunu biz ne isteeriz göstermää, o çıkarılmış küçük bir kompoziţiya, ani göstermää bu adedi. Nasıl yapılırmış, nasıl bitärmiş. Ama halis uşaklar gezmişlär dä bu yıl ev-evdän, ani var gözäl arhivimiz. Gelän yıla gösterecez, siiredecez. Bu adetlär, nicä söleersiniz, bu yortuylan ne baalı? Lazari, Lazarki sölediniz. Lazarki. Lazarki, var söleerlär Lazari. Beşalma küüyündä, bilerim, Menevşa taa bu yortuya söleerlär. Ama nicä dä adlanmasa, hep kadar onun istoriyası hem dä geçirilmesi bir maanada. A bu uşaklar, ani gezdilär bu evlerä, acaba aylelerdän çekiler tü bu adetleri bakmak, nicä düşünersiniz? O evlerdä var yaşlı insannar mı, osa genç aylelär dä mi savaşêrlar bu adetleri yaşatmaa? O ayledä gençlär yaşêêrlar, ama onnarın var däduları, malileri. Malilär, dädular açan görerlär, bizim ihtär insannar da artık bilerlär bakmaa sayfalarda, gezmää, siiretmää. Ne yapacek da ihtär insan? O meraklanêr da söleer unukalarına: "Ya bakalım, aklımıza getirelim, gel, bän sana annadacam." Uşakları da işittiynän bu işi, elbetki, o da bir tarafta kalmayacek. Unukacıı yollêêr, mamusu, tätüsü giidirer, verer ne ona lääzım. Giderlär evlerdä, göstererlär, nicä düşer adedä görä. Hadi bakalım ozaman, nesoy bu adet Kıpçak küüyündä bakılêr. Nedän sora taa konuşmamız olacek. Ya hadi Allahım, şükür Allaha, bitkisi sän büünkü günä etiştik. Lazarı, yardımcı ol büünkü günä. Yakam kandil. Ya Allahım, Göktä Babacıım, ko yazmasın bizim adım. Ko gelsin senin padişahlıın, hem yerdä da nicä göktä. Büünkü ekmeemizi bizä büün ver. Hem baaşla bizim. Yardımcı ol büünkü gündä. Ayaz Allah. Allahım, ayaz kuvetli, üzümsüz hayırla bizi. Ay, bekleerim o kızlar, ne zaman gelecek şindi. Bulä, bulä. Kim orada? Kim geldi bizä? Aa, bu kızçaazlar geldilär. Hadi geçin, buyurun. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hadi, gözäl kızlar. Buyurun. Geçiniz, kızlar, geçiniz. Buyurun. Deredän menevşe gördüm, bir kız, bir gelin bir erdä. Sordum, evceezi neredä? Karşıda, köşä başında. Açtım kapucuu bakayım, kadıncık yatmış köşedä. Dört yanı sedef döşeli, beş yanı altın döşeli. Kalk, kadına, ver bana yayıtsı. Kalk, kadına, ver bana yayıtsı. Çok gözäl çaldınız. Şükür Božya, bana da geldiniz. Da bu sevinmelii getirdiniz. Ay, şindi bu söleyecek sizä tatlı kolu hem nicä düşer yımırtacık. Hem götürecez mamanıza yımırtacık. Herbir evä gidiniz. Te bilä te betimneyin bu yortu. Gözäl, sizä çok saa olun. Hadi, kalın saalıcaklan. Öbür yıla genä unutmayın gelmää bu lüzumdan. Bulä. Kim, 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 kim geler orada? Aa, kızlar gelmişlär. He? Bakalım, ne geldi bu kızlar. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Geldik sizi kutlamaa. Aa, islää, islää. Hay, buyurun, geçiniz. Buyurun. Ne yapacanız, türkü mü çalacanız şindi? Haydi, buyurun, çalın. Uçtum gittim bir dala kondum, lazari, lazari. O dal bana emiş verdi, lazari, lazari. Bän o emişi Allaha verdim, lazari, lazari. Allah bana yaamur verdi, lazari, lazari. Bän o yaamuru erä verdim, lazari, lazari. Er dä bana çimen verdi, lazari, lazari. Bän o çimeni koyuna verdim, lazari, lazari. Koyun bana kuzusunu verdi, lazari, lazari. Bän o kuzuyu beyä verdim, lazari, lazari. Bey dä bana katırını verdi, lazari, lazari. Ya gözäl çaldınız, kızlar, metinlediniz lazari. Bu gözäl laflara yok nicä sizä vermemää baaşış. Allah da kabletsin sizin bu türkünüzü. Buyurun. Yımırtacık da Paskelä yaklaşêr bir afta o. Yardım edeceniz mamusuna. Paskacık yapmaa. Sevindireceniz. Hem dä Paskeledä olêr horu. Bir-iki dä rublecik sizä vereyim. Buyurun. Çok saa olasınız. Hepsinä gidin, getirin bu sevinmelii. Ani var bu yortu, hepsi insan bilsin. Çok saa olasınız. Ay, geçirelim sizi. Saa olun. Lazari adeti, bilerim, ani haberci bir adet olêr gibi. Gördüm, ani kızçaazlar da oynêêrlar, türkü çalarkan oynêêrlar. Bu bir özellik Kıpçak küüyündä, o takım gezerlär mi? Başka küülerdä görmedim bunu. Bilerim, ani erindä durup da türkücüyü söleerlär. Ama biz insannara danıştık, onnar söledilär, ani mutlaka bu oyun lääzımmış olsun bu adedin içindä. Hem ilk bölük küçük kızçaazlardılar, ikincisindä birazcık taa büüyeceklär. Çocuklar gezmeerlär mi bu yortuda? Yok, o diil çocuklar için adet, kızlar. Birazcık bu adetin maanasını açıkladın. Tam derindän onu aaraştırmadık, ama bän ölä düşünerim, ani neçin adı Lazari, ilk bundan başlayım. Belli ki baalı Bibliya süjetinä. Açan İisus Hristos diriltmiş Lazari insannara göstermää deyni, ani onun lafları diil yalan. Ani aslı hepsicii, ne o söleer, bir örnek olsun insannara deyni. Onuştan Paskellää karşı, Paskellä ne bizdä gösterer? İisus Hristosun enidän duumasını, dünneyä gelmesini öldüktän sora. Lazari dä onun önündä. Demäk, ani ilkin Lazari biz göstereriz, sora da İisus Hristos tam Lazarinin ardına ikär ölä olêr. Tanyusa, özellik var mı burada? Gördüm, tatlılık verdi çorbacı kızçaazlara türkülerdän sora. Özellii nedir? Yımırta. Paskellää karşı yımırta vermäk. Kaynanmış mı, çii mi? Çii yımırtalar. Çii yımırtalar. Uşaklar toplêêrlar Paskellää karşı. Beki hepsiciindä yoktu evelki zamanda, tauk bakmazdılar, fukaaraydılar. Toplayıp yımırtaları evä götürerlär. Paskaları da var neden yapmaa, yımırta da var neden boyamaa. Çıkêr ölä, ani bu yortu haberci gelmäk gibi Paskellää karşı sade kızçaazlar kutlêêrlar, sade kızçaazlar türkü çalêrlar. İki türkü çalındı, bir Lazar, bir dä Menevşa. Dooru. Aha, nicä öncä dä söledim, var kimi küülerdä bu yortu Menevşa adlanêr. Diil önemli, nesoy adlanêr, ama önemli o, ani adetlär yaşêêrlar hem dä siz dä onnarı yaşadêrsınız. Bu instsenirovka koyuldu kultura evindä. Kultura evindä hep o podvoryeda, ne biz yaptık bıldır. Çok yardımcı oldu. İleri dooru da sanêrım, ani taa bir sıra onu kullanmayacez. Kızçaazlar gezerlär, ani kimi kollektivlara mı sizin küüyünüzdä, kultura evinizdä, osa da ayırı buldunuz mu? İlk türküyü, ani çaldılar kızçaazlar, onnar vokal çevresindän. Onnarı üürettik, onnar taa küçücük. İkinci türküyü çaldılar folklor ansamblisinnerdän uşaklar. Birisi küçük folklor ansamblisindän, birisi büük folklor ansamblisindän. Ama onnarın yaşları var, nicä demää, ani pek yakın biri-birinä. Onuştan uydurduk, biri-birinä dä türkü üürendilär, gösterdilär. Anna, ilerimizdä taa yarım yıldan zeedesi, ne plannarınız var kultura evi nesoy işini taa kararlêêr götürmää? Söledim, ani bizim tradiţiyalar çok derin bir kaynak. Bizim işimizä deyni çok yardım eder. Sade üşenmä, git üüren. Hem bıldır biz çekettirdik bir ţikl gagauz evelki zanaatlar için annatmaa. Çıkardık düzen için, rastladık te o momenttä, ani insan kurmuş düzeni da dokuyêr, gittik ona evä, çektik. Şindi bu yıl biz aaraştırêrız taa nesoy zanaatlar korundu bizim küüdä, ani gitmää, yalvarmaa insana göstersin kendi zanaatını, bildirmää, ani bizdä o taa var, ani ölmedi. Genä video mu çekeceniz? Genä video çekecez, genä folklor ansamblisi gidecek. Orada ekspromt olêr. Yok, ani maasus sţenariy yazılsın, çünkü biz bilmeeriz, ne o insan bizä var nicä göstersin, ne biz bulacez te o moment ona gittiynän, onda evdä ne görecez. Onuştan ekspromt, nicä olursaydı, aklımızda soru duarsaydı, sorêrız o soruyu, o da bizä cuvap eder. Te siz talim yardımcı olacınız bana avtorlu programamda "Halk sedefleri" bulmaa ustaları, angıları büünkü gündä taa kendi el işlerini ilerlederlär hem yaşatêrlar. Halizdän isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani geldiniz dä annattınız. Çünkü küülerdän açan geler bizä insannar, biraz açıkladıı zaman, neylän insan yaşêêr, nelär yaradêrlar, nelär yapêrlar, onnar birazcık kalêrlar bir tarafta. Herzaman biz isteeriz bütün Gagauziya, bütün dünnä, kim siireder Eni gün programasını, annatmaa hem açıklamaa. Sizin sözünüzdän çıktıı zaman, var umudum, ani çoyu insan da sesledi. Kolay gelsin işinizdä. Çok saa olunuz. Yaradıcılık kollektivlerinizdan muzıkacılarınız, türkücüleriniz taa zeedelensinnär. Bunu sizä dileerim, hem dä eni videoları, işlerinizi mutlaka bekleeriz. Gösterecez mutlaka o işleri, yok nicä onnarı saklı tutmaa. Diil lääzım da. Saa olasınız, Anna. Anna Kopuşçu, Kıpçak küüyün kultura evin başı, bizimnän birliktä bu sabaa zamandaydı. Programamız ilerleer, musaafirimizi dä geçireriz. Kalın bizimnän.